Eesti koondise keskkaitsja Märten Kuusk ja kutsun teid Eesti koondise EM-valiksarja mängudele. Meie vastased uues valiksarjas on maailma tippu kuuluv Belgia. Naaberriik Rootsi. Tugevad Austria. Ja Azerbaidžaan. Tule ja toeta meid staadionil. Teeme tribüünid siniseks! Piletipaketid on müügil Piletilevis aprilli lõpuni. Koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuvad vahet pidamata. Aga väljakmängijad tulevad ka kasutusele.
Kudal käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe big pall ette, kes on uus variant tekkimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Tere ja kaunist laupäeva õhtut, head Soccernet.ee vaatajad, rõõm tervitada teid siit Lillekülast Sportland Areenalt, kus hakkame aga kohe jälle minema Premium liiga järgmise mänguga. Ei ole täna esimene, ei ole ka neljanda vooru esimene, aga kolmas mäng, siis ehk natukene on numbrid meil sassis. Tallinna Kalev, FC Flora vastamisi. Ja meeskonnad, kes mõlemad enne vooru algust esikolmikus. Flora oma kahe võiduga. Kahe suureskoorilise võiduga tabeli tipus, kahest mängust maksimaalselt 6 punkti ning Tallinna Kalev kahest mängust võtnud 4 punkti, ehk võtnud sama palju, kui võttis eelmisel hooajal. Terve esimese ringiga said nad 8. Voorus esimese punkti kätte, 9. voorus esimese võidu kätte. Nüüd on juba viik ja võit käes samas järjekorras kenasti ja Kalevi jaoks mõnus tulla sellele mängule, ma usun küll, sest et selgelt soosik on täna Flora, siin ei ole küsimustki. Sõltumata sellest, kui hästi või halvasti Kalev mängib, soosik on ikka Flora viimastel aastatel. Ja noh, kas ta nüüd pingevaba on seda vast mitte, mehed ju valmistavad ikka samamoodi ja keskenduvad samamoodi igaks mänguks ja tahavad ennast näidata ka, aga kindlasti natukene mõnusam, kui ei ole sellist seisu, et pead punkte võtma ja mitte midagi tabelis ei ole. Kaotada ei ole midagi. Kalevil selles kohtumises eelmisel hooajal nad alustasid suure kaotusega just nimelt Florale. Ja siis hakkasid aga tasapisi tulema ja iga mänguga läks asi natukene paremaks ja hooaja lõpus sügisel saadi viigi punktki juba kätte, nii et selles mõttes kõik suurepärane ja just kui Kalevi poolt vaadates eelmise hooaja lõpp oli kena ja uue hooaja algus ka ei ole üldse mitte laita. Floorakatel muresid natukene on, sest et
Floral koos küll kõva algkoosseis, aga vigastusi on päris palju, mis mehi kiusavad ja seetõttu siis ei ole pink just, ütleme, kuidas öelda, mitte ülemäära mitmekesin, et seal on ka väärt mängumehi küll, aga ei ole nad, jah, nüüd väga nagu eri positsioonide mehed, et on palju kaitsjaid, on palju ründajaid, aga keskväljal ei ole kedagi. Koosseisus ei saa öelda, et oleks üllatusi. Kalev läheb samamoodi nagu oleks eelmises mängus Harjuga, mille nad 2-0 võitsid, igati loogiline ka Daniel Meijel ja Aivar Anniste on lähtunud vanast tõest, et ta võitvad koosseisu muuda ja ei ole muutnud ka siis. Ning Floorakatel oli enne tänast küsimärgid nii Ken Kallaste kui Martin Milleri kohal. Kallastet ei ole, Miller on. Juri Frischer on ka ning abikohtunikud täna siis, kes teda aitavad. Veiko Mõtsnik, Sander Sagar, Eelika Turi ning ka varruumi pilt seal Krista Tohver täna videokohtunik ning tema abiline Lauri Salei. Niimoodi siis lähevad täna kohtunikud sellise brigaadiga. Aga Flora algkoosseis, nagu näeme, on siis jah selline, et Miller on seal olemas. Jürgen Hennil kindlasti hea meel, et Millergi on, sest muidu oleks pidanud hakkama keskväljale juba tõesti mingisuguseid imelahendusi leiutama. Praegu saab tõesti siis alg 11 vähemalt panna sellise võrdlemisi loogilise väljakule, aga eks me näe. Siin Kalevi treenerid ka, nagu näha, siis olemine on rahulik ja nagu sai kirjeldatud, siis miks ta ei peaks olema. Aga nüüd kõik selle kohtumise alguseks valmis. Stopperid paika ja siis saab Juri Frischer anda ka avavile ja nüüd see kõlab. Kalev ja Flora, neljanda vooru kohtumine, olema meeskonna jaoks LHL kolmas. Näis, kuidas läheb. Vaatame koosseisust siis täpsemalt ka üle, siin nimekirjad olid, aga asetustena ka. Tõesti, nagu öeldud, üllatusi pole. Kalev, kes täna siis mängib mustas vormis, sest et muidu siin ilmselt hakkaks nagu natukene asjad kokku langema kuidagi. Valged püksid ju Floorakatel. Ja Kalev musta vormi siis sel hooajal kasutab oma tavapäraste siniste särkide asemel. On siin rohkem saanud mustas mängida kui harjumuspärasemas vormis, aga küll need sinised särgid ka hooaja peale selga jõuavad. Igatahes koosseisud siis. Kalevil väravas. Öeldud sai üllatusi pole, seal ikka Oskari Forsman, number 88 all. Ta on veel meeskonnaga liitunud, kogenud soomlane. Mänginud Veikkausliigas, mänginud Soome esiliigas Ükkonenis. Päris palju, see on kahtlemata Eesti liigasse tulles kvaliteedi näitaja ja eriti Kalevi jaoks, kellel eelmisel aastal oli palju noori mehi. Ja vaatame ära siit selle purje söödu ja leiab vasakult oma mehe üles ka ja sealt saab Ramon Sillama minema hakata, läheb päris hästi ja lükkab ka, aga Evert Grünwald teeb jalatõrje ja esimene hea võimalus Kalevil, kui poolteist minutit mängitud. Ning purje ja Sillama kahekesi selle olukorra ehitasid väga kenasti. Siin tehakse viga ja Loora saab natukene rahuneda. Kalevi kaitseliin paremalt. Number 6, Hugo Palutaja. Number 1, Georg Pank, keskkaitsja. Aga sümpaatne näha, et Tõnis Teljetsko pärand elab Eesti liigas edasi. Ja keskkaitsja number 1 on meil endiselt ka sel hooajal väljakul Premium liiga meeskonnas. Number 4, Kaspar Laur. Number 35, vasakkaitses Mikki Jones Siitam. 26 Marek Kaljume alumine poolkaitse, ülemised 11, Tristan Toomas Teeväeli ja 8, Sander Sinilaid. Paremal äärel 7, Arseni Kovatsjuk, vasakul 13, Ramon Sillamaa ning eesründes number 12, Aits Purje. Flora tänane koosseis ka, nagu öeldud, üllatusi ei paku, see pikk pall läheb üle otsajoone ja Sten Reinkord selleni ei jõua. Evert Grünwald, number 33. Juba pildis olnud mees, väravas Floorakatel, number 26, Kristo Hussar, number 2, Märten Kuusk, 3, Marko Lipp ja 74, Danil Kuraksin. Täna Flora kaitseliin, Kuraksin peab siis tegutsema Ken Kallaste koha peal, vasak kaitses, kui siin on Floral šans tekkima, see nurga löök tuleb. Pall oli kastis kuidagi väga lahti, lõpuks Pank otsustas, et lööb selle lihtsalt nurga löögiks. 14 Konstantin Vassiljev, 10 Martin Miller, Flora keskväljal, number 20 Sergei Sinjov paremal äärel
8, Henrik Ojamaa vasakul ning 21 teine Reinkort, 9 Rauno Alliku ees ründes, kuidas nad seal täpselt mängivad, kas Alliku number 10 peal Reinkort tipus või läheb see pall üle otsa joone teisele poole. Et keegi puudet ei saanudki. Kuusk seal seda jahtis, aga keeras Vassiljevi nurga löök päris tugeva tuuletoel, mis siin Lillekülas puhub tal lihtsalt eest ära. Alliku praegu on korraga just kui Reinkorti kõrval, aga usun, et hakkame teda täna ikkagi rohkem seal number 10 peal nägema. See on olnud lihtsalt Florale omane. Paberile joonistati jah, kahe ründajaga skeem, aga paberile võib palju asju joonistada. Seda on meile see hooaeg juba tõestanud ka korduvalt. Purja hakkab minema, aga tullakse mitme mehega ümber ja öeldakse, et ei lähe kuskile. Nagu öeldud sai, siis Flora on tänase mängu soosik. No selgelt nii igasuguste objektiivsete ja subjektiivsete kriteeriumite järgi, kui ka vaadates Kulbeti koefitsiente. Enne mängu, kui mälu ei peta, oli vist 11 see number. Vaatan, on Tallinna Kalevi võidu koefitsient 5 minuti järel juba 18. Flora oma 1,14 ja Viigi oma 7,5. Ehk siis vaat selline on see eeldatav loorakate ülekaal. Noh, ja meeskond, kes on ikkagi võitnud kaks senist mängu 4-0 ja 5-0, vastavalt siis Harjut ja Narva Transi, ilmselgelt ongi soosik ka. Nagu öeldud, sõltumata sellest, kui hästi või halvasti on Kalev mänginud. Kalev siis eelmises mängus võitis Harjut. Noh, nende jaoks ikkagi kui eelmisel ooal Premium liigas mänginud meeskonna jaoks, uus tulnuka vastu, see oli jutumärkides nii-öelda kohustuslik võit. Sealt kindlasti taheti 3 punkti, aga magusam ehk maitses isegi esimese vooru või siis esimese mängu 0-0 vabandust Nõmme Kaljuga. Ehk üks punkt sealt. Ja noh, mänguliselt ka siin teenitud punkt, mitte et pargime bussi ja lihtsalt ootame. Äkki vastane ei saa palli väravasse. Kalev jah, eelmisel aastal juba näitas, et julgevad mängida, tahavad mängida. Mäletan, oli see vist Markus Poom, kes nüüd juba Iirimaal ütles pärast seda viimast novembrikuist 1-1 mängu, et Kalev iga mänguga, mis mängiti nende vastu, läks aina paremaks. Ja eks läks ka. Aga noh, need tulemused näitasid nagu ära, et kuidas hooaja käigus üles mäge mindi. Flora teine karistuslöök nüüd teiselt poolt, seda annab Konstantin Vassiljev, annab kenasti värava ette, seal on löögikoht ka olemas, aga Sergei Zenjov lööb üpris mööda. Üllatavalt mööda võib isegi öelda selle kohta. Siin väljakul ka päris palju koondislasi. Loorakatest loomulikult A-koondislasi, aga ärme unustame seda ka, et Eesti U19 koondis, kes eliitringi murdis, saab ju mängida ka nüüd õige pea seda eliitringi Iirimaal. Ja olid Kreeka ja Slovakia. Noh, suhteliselt suurepärane loos ikka tuleks öelda, et kuigi muidugi sinna on ju kõik meeskonnad jõudnud nagu asja eest, et mitte niisama, aga kedagi suurt on nad pidanud ka võitma, nii nagu Eesti Itaaliat võitis, aga ikkagi ühegi suurriigiga vastamise ei mindud, et kindlasti mängitavad võistkond. Ja sealt siis platsil olevatest meestest Sillamaa ja Palutaja selles nimekirjas ja Ramon Smirnov ka veel. Ning Flora pingil olev keskaitsja Mihail Kolobov on ka selles nimekirjas Florakatest veel ka Oliver Alexander Otti, kes enda võimalust esindusmeeskonnas läbi lüüa alles ootab. Et mõlemast meeskonnast jah, on sinna minejaid küll ka. Ants Purja, kes meil siin vahepeal oli suuremas pildis, siis ka eelmise aasta lõpus nalli, et väravaid muudki tuleb, et võiks ka koondise kutse saada ju veel küpse seas, aga seekord Toma Säberli vaatas jätkuvalt mööda mehest. Noh, nagu Purja tunnistas ka eelmisel hooajal, et sügisel hakkas nagu hoogu minema alles, et kevadel eks ta ole selline kogenud mehe värk, et ei saa käima kohe ennast esimese hooga.
siis sügisel juba on selline tunne, et ei tahakski hooaega lõpetada. Aga võibolla siis peab ootama veel natukene, et selles kevadises aknas ei saa oma võimalust, aga nüüd tuleb neid aknaid veel, nüüd tuleb pall liini taha ka, aga sinna purje ei jõua küll, aga teeb nii palju head pressi, et on lipsunitud palli mängima küll jaut. Palutaja. Otsib käiku, aga seda käiku ei ole praegu, sest Flora on mehed nii kenasti kinni võtnud, leiab Kovatsuki lõpuks, kes nüüd tõstab ka edasi, aga üle purje pea ja välja ei saa, aga saab keskväljal siitam kenasti ning Kalev hoiab ka ilusti palli Flora vastu, see on praegu väga hästi neil välja tulnud esimese peaaegu 10 minuti jooksul on pall olnud kalevlaste jalal päris palju, me teame, et Florale meeldib võtta mängu algul kohe initsiatiiv enda kätte palliga mängida ja siis ka tihti peale selle palliga mängimise tulemuseks ära lüüa, et noh, muidugi üks asja on see, et Flora võtab, teine on vahel ka see, et vastased annavad natukene sellepärast, et kui sa lased Floral joosta, siis vaatame Flora tänast edurivi, seal on nii kogenud ja nii terava jalaga mehed küll, et need tulevad ja jooksevadki ära lihtsalt, et võetakse selline ettevaatlikum lähenemine tihti peale, aga Kalev vaatab, et mida siin ikka põdeda ja nagu öeldud, kaotada ei ole midagi neil. Uraksin siin saanud küll äärekaitses mängida ka, ehkki ta loomu poolest on ikkagi siin äärerindaja rohkem. Ja isenesest talle seal võõras ei ole see roll. Ken Kallaste on raudmees olnud varasematel aastatel. Selles mõttes on raudmees olnud ka viimastel aastatel, et ikkagi mõned sellised vigastused, mis võibolla mõned teise mehe jätaksid väljaku kõrvale korraks. Kallaste paneb hambad risti ja ei tee teist nägugi ja mängib. Aga jah, eelmises voorus see, et ta ikkagi esimese poole järel juba platsit lahkuma pidi, see natukene näitas ära, et asi oli tõsine. Kallastet ei ole. Ja tegelikult on neid kaitsepuudujaid Floral ju ikka päris palju, aga noh, praegu veel on leitud mehi ja noh, suurem probleem muidugi ka keskväljal, kus on igastusega väljas ju Markus Soomets. Enne kõike on tema võimalik asendaja Mihkel Järviste ka eemal. Markus Poom läks Iirimaale, Vladislav Kreida läks Iirimaale. Loogiline, et mehed välja liikusid, aga Florakatel jah, sellel positsioonil just keskväljal on natukene sellised mõttekohti, kui siit, et siin Joff võitleb hästi palli tagasi Florale ja siis Kalevlased appelleerivad, et tegi vea, aga kuna pall läheb lõpuks auti, siis polegi seal vaja Juri Frischeril mingeid keerulisemaid otsuseid lahendada, ega langetada. Jääb pall Kalevile ja vannakse varistusala nurgast mängu, ehk siis mitte pikka, vaid ikka lühikesega. Meil on paar korda käinud väljaku ääres paar sellist väikest näpunäidet jagamas mängijatele, aga muus osas on Kalevi treenerite tiim olnud sama rahulik, nagu nad praegu kaadris olid. Näeme siis seda ikkagi juhtub ka palju, et Ojama liigub keskel ääret ja teeb Kuraksinile ääre vabaks, ehk Kuraksin on noor ja kiire ja eks ta muidugi peab natukene valvama seal seljatagust ka, et kui seal on Kovatsuk, kes ennast ikkagi heast küljest näidanud Narva Transis viimaste looaegadele, nüüd siis Kalevis, et siis päris nagu valveta seljatagust jätta ei saa, aga peab jah valmis olema selleks, et ongi vaja täna töötada üles alla mööda äärt. Eks siis praegu siin näha võis ka Miller ka vajadusel natukene aitab selle ääre peal. Kiirustavad kalevlased natukene ja pall läheb üle Florakatele uuesti. Jov konksutab seal paremal äärel kõvasti ja saab nüüd seinasõõdu mängitud seal ka ja veel üritatakse värava ette tagasi mängida, aga siis õnnestub kaitsetel pall klaariks lüüa. Ja nüüd
on natukene olnud Kalevil raskusi, aga oi kui hästi Kõuraksin saab praegu jala vahel, Puri otsis kohe jooksu peale Kovalchuk ja Florakatel ka selles mõttes tuleb jälgida, et Kovalchuk ühel äärel, Sillama teisel äärel, aeglane poiss ei ole kumbki ja kui nad sealt jooksu saavad, nii et äärekaitsed on veel võibolla tõusnud ka, siis Marko Lippu ja Märten Kuuse vastu tuleb seal ikkagi on võimalik seal panna oma kiirust maksma küll. Ehkki kumbki ei ole nüüd aeglane ega kohmakas äärekaitse, aga sellegi poolest keskaitse siis. Et keskaitsed on nad ikkagi ja sellisel terava jalaga äärerindajal kiirusega on nende vastu võimalus. Kui kehamänguks läheb, siis on natuke raskem. 14 minutit mängitud, kui Loora saab oma kolmanda nurgalöögi. Noori fänn ja tore näha, see on oma lipp ka kaasa võetud ja elu käib. Vasiljevi nurgalöök keerab ära vette ohtlikult ja kaitsete natuke ebamugav vall, aga saadakse sellega kokkuvõttes võrdlemisi hästi hakkama, et nüüd ei saa Kalev kastist korralikult palli välja. Enam viga teha ei saanud ojama vastu. Nüüd on Konstantin Vassiljevilt senderduse koht ja sealt millise tõrje teeb Forsman. Otse peale tuleb pall ka, aga nüüd Forsman näitab, milleks ta toodi. Tuli sealt 4-5 meetri pealt see pealöök ja meeter siia või sinna poole oleks olnud tõenäoliselt pall võrgus ka, aga nüüd jõudis Forsman hästi reageerida ja sa pead seal selleks ka ikkagi korralikult valmis olema. Reinkort, kes peaga on päris hea lööja mees. Nurgalöök pandi mängu. Vassiljevi jalale jõuab pall tagasi. Allikuga kokku. Ja siis tagant läbi. Tagumine mees Miller. Jäänud siis nüüd tagalad kindlustama olukorras, kus keskaitsed läksid. Nurgalöögi olukorras värav alla. Jälle paremasse äärde. Sealt on suurem osa Flora rünnakuid käinud seni. See on Jovi kaudu ja nüüd ta kukub karistusala taga ja see on karistuslöök ja see on päris magusa koha pealt. Jõudis palli kaitse eest ära lükata, siis kukkus. Ja Vassiljev on juba koha sisse võtnud. Ja ega siin midagi vajelda ei ole, pank võtab ise ka kahe käega peast kinni, saab aru küll, et jäi hiljaks praegu, natukene mängiti kogemustega üle, aga pank ka esimest hooaega Premium liigas põhimehene tegemas. Vähemalt esimesed mängud on põhimees olnud, nii et eks lähebki natukene aega ka. Talent Amberg siis Kalevlaste ridades, kuna Kaspar Lauri peamine keskaitsepartner taastub veel vigastusest. Aga siin nüüd karistuslöök ja usun, et see on ikka Vassiljev, kes lööb. Oleks üllatav, kui oleks teisiti, aga Kuraksin on ka palli taga. Vassiljev lööb ja oi. On tema karjääris olnud paremaid karistuslööke. Usun, et vähemalt kolmekohaline arv kindlasti, kui mitte rohkem isegi. Tuul on siin Lilleküljas täna selline üsna salakaval, et kuhu ta täpselt keerab ja kuidas. Nüüd ei suuda Jürgen Henn uskuda, et küll auto ei jäänud Florale, vaid jäi Kalevile, aga Flora saab palli tagasi, nii et kokkuvõttes väga suurt vahet ei ole. See tuul on jah puhanguline ja mulle tundub küll, et natukene nii, et kord siit, kord sealt. Ilma teada ütles ka, et kuni 18 meetrit sekundis, et kui see iil ikkagi kuskilt tuleb, siis on väga raske ka hinnata parajasti. Kuhu ja kuidas sama lööki sättima pead ja söötu. Oleme tegelikult juba näinud, kus siin üks nurgalöök lendas ilusa kaarega ja siis võttis täiesti omapärase vindi ja läks mitte päris täis nurga all, aga väga kuidagi ootamatult keeras ja kukkus värava taha lihtsalt ja oligi kõik.
sellist asjade vastu ei saa, aga noh, peab oskama arvestada. Ja nüüd kaotatakse pall pahasti ja võtab siis pank koheselt muidugi tagasi ka selle hästi. Aga paha koha peal Kalev praegu ju kaotas palli, et ise lähed rünnakule ja siis annad ära, siis sellist asja Flora vastu ei saa lubada endale. Aga praegu ei saa ka öelda, et läks õnneks. Õnneks läks selle tõttu, et pank tegi head tööd. Pikette, purja seal paneb selged käed külge ja saab kollase kaardi selle eest. Märten Kuuse pikali lükkas. 19. minutil Ants Purjele mängu esimene kollane kaart. Künar nukk käis vist natukene liiga väljas nii öelda. Selle nurga alt oli raske näha, aga Frischer oli väga veendunud oma otsuses igatahes. Juhu siis ta nägi sealt, noh, ilmselt nägigi, sest nurk oli teistsugune, nägi paremini. Et eeldan, et see käe liigutus võis olla see, mille eest purja kaardi sai, muidu nagu ei paistnud praegu siit midagi nii tõsist. Lipp saab ise tõusta, sinilait lõpuks võtab ta oma poole peal vastu. Ja rahul on. Kalevi treeneripink sellega, et õnnestus sundida Florakaid tagasi oma poolele mängima. See out jääb Florale, kui mõni kuraks siin oleks palli niisama ka kätte saanud, aga lasi selle külje outi. Jama, vähe oleme teda täna näinud. Kaks meest oli praegu muidugi kohe seljas ka Ojamaal. Alliku nüüd võitleb kõvasti ja võitleb palli sen joovile. Ojama väga, noh, ühtepidi oleme vähe näinud, teistpidi on ta väga liikuv olnud, et praegugi satub sinna paremal äärele rünnakut ehitama ja eks see nõuab head teinedise mõistmist kui Raksiniga loomulikult, aga Ojamaal on antud suhteliselt vabad käed tundub. Mehele, kes paperi peal just kui on vasak äär, on seal selge luba olemas. Vähegi vajalikuks peab ka keskele liikuda. Eks see on üks Flora Trump selgelt, kui räägime siin ülejäänud medalimeeskondadest. Eriti Levadiast võibolla ja eks Nõmme Kaljul on ka uusi mehi tulnud kõvasti juurde, ütleme siis potentsiaalsetest medalimeeskondadest ja Paidel samamoodi ka uusi nägusid. Et kokkumäng on kindlasti Flora Trump. Annab siin nüüd karistuslöögi, karistusala tagumise serva sealt jätkatakse veel. Pank nüüd üritab. Senderdada ei saa, seal mitu meest vastas, aga nurgalöögi saab ja saabki. Ja saabki, võitleb välja kenasti sealt Kalev esimese nurgalöögi, nii et selles osas ka nüüd Kalev. Hakkab natuke järele tulema Florakatele. Sinilaid annab ka seda. Aha, vaatame midagi. Kontrollib VAR penaltit, tuleb info, aga kontrollis ära juba. Posti sealt pikendatakse värava alla ja nüüd on pall lahti ka, seal ei ole viga Grünwaldi vastu, aga ikka on ka lõpuks. Kiiret käis, jah, see aga esimest korda siis VAR ka sekkus korraks. Ilmselt seal sudimist oli kõvasti, et julgen pakkuda, seal võis olla mingigi võimalik käeolukord, mida korraks vaadati, aga see käis tõesti hästi kärmelt. Thank you.
Esimene poolaeg poole peal. Loral olnud seni üks. Ojamaa mängib seda palli ja on sulu seisus, kus üles kui oleks läbi lasknud, siis võibolla Kuraksin ei oleks olnud. Floral on olnud üks väga hea võimalus, see Renkorti pealöök, mille Forsman tõrjus, mis küll tõesti ka tuli talle tegelikult üsna kehasse, aga head reaktsioonitõrjat oli seal vaja nii või teisiti. Ja oli ju Kalevil kohe mängu teisel minutil. No vähemalt sama hea, ma ütleksin, võimalus Ramon Sillamaal, kui siis sai Evert Grünwald jalatõrje tehtud. Nüüd lõigatakse jälle pall vahelt, aga see sööd Sillamaal on natuke liiga tugev ja kusk hästi katab palli ja kui vaja, siis jookseb mehe piiretesse kinni ka. Nii see jalgpall käib. Urma pika jalaga suudab sealt palli Florakate eest ära lükata. Sõitakse jälle Purjet, aga no, Purje ja Kuusk on selline korralik põlvkondade võitlus ja nüüd mängib Miller kõrge jalaga Frischeri hinnangul ning kalistus löök Kalevile ja Sinilaid jälle palli taga. Ja no, standardid on. On kindlasti üks Kalevi šansse. Neid ei raisata. Tundub lahti mängimisega. Vaid pannakse ikkagi kasti need. Sellised pallid kõik. Need lasebki tagumisse posti jälle. Seal on nüüd Laur ja tagasi sammud ei ole piisavalt kiired. Sest natuke jalale ka liiga veidikene longates tuleb, aga ka jooksu pealt saab juba jälle ilusti õige sammu kätte, nii et ei midagi hullu. Keskel seal Alliku ja Laur maadlevad ja Allikule võetakse viga sellest olukorrast. Nii et Kalev saab üsnagi kerge vaevaga jälle palli tagasi. Palli välises olukorras. Seda ka praagiks nimetada. Alliku poolt. Teine mäng täna siis ühe oleme juba ära näinud. Ja see läks, võib ikkagi öelda, ootuspäraselt, sest et Levadia võit Narva Transi üle oli kindlasti tulemus, mida Levadia ootas ja mida üldse võis nagu oodata. Tõenäoliselt Chiirilt. Esimene värav ja teise lõi erand tundi enne mängu lõppu. Esmastel andmetel Michael Schöning Larsen, aga vaatan, et praegu see on märgitud Aleksander Kreismeri oma väravaks. Et natuke selline õnnetu lugu siis. Mehel, kes pikalt oli ju Levadia mees. Aga sealt nüüd tuleb kollane kaart Senjovil. Kaartidega 1-1 ka viigis. Sai Purja ja saab Senjov ka ja mõlemad siis mõlema meeskonna ründaja, et siis saanud kohtuniku kaardi peale oma numbri kirja. Ja karistus löögi lahti mängu takistamise eest. Tuleb jälle pall, mis nagu näeme, teeb igasugused trikke seal. Nüüd on mees kastis pikali, jälle on see Laur. Lipp on tema vastas seal. Ja pall värava ette. Jääb mängu ja jääb Kalevile. Ja nüüd on löögikoht ka olemas, aga viimasel hetkel jõuab sinna kuusk ette. Ja nüüd on vaja tagasi töötada, sest see on Joffon jooksus. Teeväli oli see, kes proovida sai. Ja Vassiljev ka juba rünnakul kaasas. Ojamaa ootab söötu. Aga ei lähe see kohale. Jälle on pank hästi vahel ja koht on küll hästi valinud pank täna. Korduvalt väga õiges kohas olnud lihtsalt vahel. Ei olegi nagu vaja võitlusesse minna, vaid saab tarkusega palli kätte. Miller nüüd üritab tõsta omadele. Aga seal väga selgelt Sillamaa näitab ka kehamängu. Ja Sillamaa pealt on näha juba ka, et Kalevil on palju noori mehi. Ja Sillamaa üks neist, kes vähemalt minu mõelest küll võrreldes eelmise aastaga on füüsiliselt nagu selgelt suuremaks läinud.
kasvuheas oled, siis ongi teine kord nii, et mõne talve kuuga, kui veel korralikult jõusaalis tööd ka tehakse, tuleb täiesti teine mees kevadel väljakule võrreldes sellega, kes oli sügisel. Purje käega mängu eest anti pall tagasi vahepeal loorakatele ja hakkab esimene pool tund juba täis saama. Kalev on seni väga südilt vastu hakanud ja vastu saanud ka. Siljevil on kohe Sinilaid juures. Kuraksini võritab seal kokku mängida ja Kuraksinilt sõõdueksimus. Sõõdueksimus tuleb see tõttu, et Kalev lasi oli palju ümber. Nüüd tõstab ja jälle vaatab neid Eesti väljakuid seal teeväli ja siis Kuraksin suisa asfaldi peal oma korkidega seal äästavad ennast natukene, aga vahel tahaks küll küsida, et kas ei saaks seda mingit kunstmuru sinna veel nii meetri või paari jagu panna. Et mängijad lihtsalt ennast vigaseks ei jookseks, ei kukuks seal. Selline tubli meeter poolteist, praegu vaatan enda nina all ka, on küll joonest asfaldini. Pole just kõige meeldiva. See on nüüd küll nagu koht, kus tasuks ka võibolla muust maailmast natuke eeskuju võtta. Purjele tehakse viga seal. Kurras, kus ta palli ette poole mängib ja Kalev saab jälle jätkata. Kiiresti nüüd Kovatsukile ja Kovatsuk saab selle sõõdu kätte ka üle. Kuraksini pea tuleb pall palutaja, tuleb appi. Kaabi kohtuniku silmes ei olnud. See tõuge määruste vastane. Ja saab korraks Kalev palli tagasi. Saab survet hoida. Aga selle survealt tuleb Kuraksin praegu hästi sõõduga välja ka. Leiab kenasti keskaitse üles. Ja saab Flora jälle palliga ise mängida. Pool tundi möödas. 0-0 ja ütleks, et Viigis on ka heade võimaluste poolest, kui Vassiljev ei ole üldse kaugel pallikaotusest. 1-1 ka need. Tõeliselt head värava võimalused. Nüüd Ojamaa saab jooksu siit. Saab veel lükata edasi ka, aga see lükkamine jääb natukene nõrgaks ja ei olnud nagu täit kindlust ka, et kas see lükkamine oli mõeldud reinkortile või oli see mõeldud allikule. Ja nurgalööki siit ei tule. Tuleb küll ja out. Võtab sinnegi pank jõuda. Saadab praegu reinkorti varjuna. Kogu aeg juures. See tõttu ka ilmselt sinna sattus. Ega reinkorti pole ka liiga palju näha olnud, kui see üks pealöök kõrvale jätta. Nüüd ta siin on panki vastu ja pank on kättpidi küljes kogu aeg. Pöörata ei lasknud. Miller. Allikku. Selle parema ääre kaudu ja sealt läbipääsu ei ole praegu. Siljev. Vaatakse jälle lipp ka rünnakule kaasa. Nüüd on kõik vajunud pris madalale, vaid Purje on keskringis. Lähenud kalevlased tegelevad kõik kaitsetööviga või seal abistamisega. Tõstetakse pikk pall kasti. Seal oli Vassiljev üksinda ja Lauri vastu tal seal õhud võilis kindlasti võimalust ei ole. Nüüd on Kuraksinil natukene ruumi. Petab ka hästi ja tsenderduse koht on olemas. Läheb veel karistusalasse, paneb sealt palli värava ette ja nüüd läheb peale löögina kirja. Laur tabas vähe pahasti seda palli, aga tema õnneks ükski Florakas ka jaole ei saanud ja Forsman püüab. Lipp seekord maadleb Purjega ja Florakaid oli rohkem, see tõttu jäävad ka peale. Forsmanil on raske praegu, sest tuul on vastu ja kõrged palli mängida näeme. On keeruline ja küll auti see läheb ka. Tuulehoog võib just tulla ka sel hetkel, kui võib olla tundub värava vahil, et nüüd saan pikka panna ja siis täpselt sel hetkel ta tuleb, kui oled palli lendu lasknud. Ja läheb nii, nagu läks praegu.
Kalevi Rapsi ka ootab rahulikult oma vasturünnaku võimalusi. Ja muul ajal tegeleb distsiplineeritud kaitsetööga. Miller. Uus tuleb jälle kaitsest. Appi ehitama ja paneb ise kaugelt peale. Oi. Märten Kuustaks aasta väravat lööma praegu. Tagant tuul. Miks mitte proovida? Mõte igati õige. Aga üle läheb. Pika-pika aja siis Kuusk ka siin järjepidevalt mängida saanud nüüd. Näeme, kuidas see pall hakkas langema tegelikult päris hästi ja Forsmanil seal lihtne olnud. Aga vallat praegu lipp kattis palli, tuul tegi jälle. Elu keeruliseks natukene. Põrget oli väga raske hinnata ja palli lendu, aga suutis purja vastu hästi seista ja palli lasta üle külje joone. Laur rahustab. Tagant Forsmani kaudu läbi ja ise pakub ennast ka. Forsman selgelt ei taha pikka mängida. Mängib sest pool pikka siis ja mängib selle siia otse tellingutesse. Jäta pank seda renkorti rahule. Kalevlased just lühikese sööduga nad mängivad ettepoole sealt. Natukene siin treeneri pinka kalevlasi rahustama. Hirmsasti tahetakse mängida, mis on nagu hästi positiivne, aga et see mängutempo väga suureks ajamine, eeldaks, et on pigem siiski Florale kasuks kui Kalevile. Kuraksin läheb ääret, aga ei anta söötu talle. Nõudis küll häälekalt. Kaadrist kadus siis isegi Ojama näitas, et sinna võiks, aga Kuusk kõigel hetkel ei näinud ja siis oli juba hilja anda ka. Mees seljas. Vahet ei ole, kas palli saab Miller või Vassiljev, kes peaksid nüüd rünnakuid ehitama, on kogu aeg ikkagi mees juures. Nüüd Ojamaa teeb hästi siin teistele võimalusi ja läheb ka löögile, aga vasaku ka sealt lüüa tagumise nurga suunas. Pall oleks pidanud sellise pealse, aga nagu väga efektse vindi võtma selleks, et sealt lüüa saaks. Kui sealt lüüa kuidagi sisekülja, siis on füüsika seaduste järgne see, et pall keerab väravast eemale, mitte värava poole. Nii täpselt nii ka läks. Aga ruumi oli muidugi nii palju, et proovida sealt võis. See on off jälle. Paremal äärel ja ei saa sealt tulema kuskile ja siis kalevlaste jalg veel vahel ka, nii et pall jälle audis. Alla 10 minuti esimese poole lõpuni. Võib seda juba nii ka vaadata. Ja nüüd mängitakse kenasti kokku. Hussar tuleb rünnakul appi ja sealt pall keskele ka. Ja nüüd libastab väga paha koha peal kalevlane. Oli see palutaja seal ja Ojamaa teeb vea lõpuks palutaja vastu. Kuigi tegelikult palutaja pääses ka ikkagi olukorrast välja palliga. See nüüd oli halb hetk natukene Kalevi jaoks. Kõigepealt mängiti paremalt ääret läbi ja siis palutaja libises ka väga paha koha peal. Aga samas ikkagi nii palju õnnelikult ka, et löögile sealt Flora mehel jälle ei jõudnud. Purja jääb niimoodi Märten Kuuse ja Marko Lippu vastu. Nagu ta praegu jäi, siis on tal seal ees muidugi raske. Kaljumäe leia käiku kohe. Siis otsustab, et kinda peale. Ja nüüd on jälle kaardi koht, ma arvan. Ja nii on.
selgelt rünnaku maha võtmise eest 39. minutil vist see kaart kerkis. Tristan Toomas Teeväli. See jõudis ka vahepeal Florastki läbi käia. Siis sealt servo pidi Kuressaaresse, aga ikkagi mängida on ta saanud enne ja pärast korralikult Kalevi ridades. Tema vanuses see kõige tähtsam loomulikult, et saaks mängida. Milleril, kes sai Miller natuke samasse kohta paugu, kuhu ta sai eelmises mängus, et päris hapugrimass oli näol. Aga läheb mäng edasi. Või jälle kastis, aga sealt tullakse jälle. Kindlat vastu ja välja ja Sinilaiul on nüüd ootamatult palju ruumi tõusta. Sillamaa läheb ja läheb ka sööd Sillamaale, aga nüüd oli täpselt jälle tuul. Sillamaa suurim vastane. Sest tegelikult tegi ta oma spurdi väga hästi selle arvestusega, et pall tuleb loogiliselt, aga pall ei tulnud loogiliselt. Pall korraks jäi õhus seisma peaaegu ja see võimaldas kaitsel jaole jõuda. Teeväli katab kahe mehe vastu palli ja võtab ojamaalt vea välja. Kohtuniku töötlemine ka, see Vassiljev tundub. Pritis Frischerile selgeks teha, et sa vaata ka, kus nad palli mängu panevad, et teinud oma asja ka. No, kas selle peale või Frischer ise ka vaatas ilmselt, et tõesti valest kohast, aga pall tahab poole läks tõesti. Hea ärevahetus. Ja pall kasti taga ka, Sinilaitsam lüüa madal löök ja rikosetist nurgalöögiks, aga oleks võinud minna see kuhu tahes. Sinilait, kes eelmises mängus Harju vastu tegi skoori. Kas ta mitte ka väravasöötu seal ei andnud veel. Ei ole üldiselt Sinilaiul see väravate löömine esmatähtis ülesane väljakul kunagi olnud. Teised ampluaad natukene või teine ampluaa natukene olnud temal, aga lüüa ei oskab. Oleme nüüdki näinud nurgalöök kuidagi vähe nõrgaks siitam. Ja siitamilt paha eksimus praegu, aga tema õnneks ka. Vale sööd kohe ja Sinilaid saab hoopis tulla. Siit ise karistusalas jälle tema palliväravat ette ja jälle Grünwald peab tõrjuma. Praegu Kalevlaste selge plaan tundub olevat see, et paneme lihtsalt teravalt kasti ja vaatame, mis saab. Ja päris palju on saanud seni. Pika aja nüüd Kalev ka siin vähe pikemat rünnakut ehitamas. Suutnud... Surve peale jätta floorakatele natukene. Aga noh, nii kui kiidan, siis kohe juhtub klassika. Ehk läheb pall kaduma ja floora saab jälle tulla. Te küll väga kergesti tulla nad saavad. Ja mitte väga kaugele ka. Vaja natukene Kalevlastel ilmselt oodata järgi kaaslasi. Aga kiirustatakse ja palli kaotus tuleb. Nüüd Laur veidi hädas sil põrkava palliga. Alliku vastu ja Alliku kogemustega seal sätib keha vahele, aga siis annab kohe vale söödu jälle. See oli küll väga vale Audi moodi, mis sealt visati, aga kohtunikele sobib. Nii, ja nüüd seal Reinkort juba töötleb kedagi kätega karistusalas. Siitam näitab ka, et vaadake varriga üle see asi ja ma arvan, et me vaatame ka, et ega see ei tule seal nüüd siitami küsimise peale. Penalti kontroll on esmalt, sest kukkujaks oli ju Reinkort kastis alustuseks ja siis tegi seal väikese liigutuse ka. Vaatame. Seal selles mõttes, kui penaltit vaadata, siis võib ju vaadata ka seda jätkuolukorda, aga laseb Frischer mängul jätkuda ja targem inimene teeb sellest järeldus, et penaltit siit ei tule, ega midagi muud ka. Et jällegi kontroll lõpetatud. Läheme edasi. Teine kord siis. Tänases mängus, kus niimoodi saanud varruurida asju ja Kalev ähvardab jälle.
43 on mängitud, kaks veel kella järgi. Näis palju juurde tuleb, kui tuleb. Ega need varrikontrollid tegelikult nagu väga palju aega ei ole võtnud ja ühtegi vigastust pole siin ka olnud. Nii et Kovatšuk jätab siit nüüd sinilaiule, sinilait hoiab palli teeväli ja läheb keerutama. Aga keerutab nii pehmelt, et Grünwald saab selle palli isegi püüda. Pea isegi vaatama, kuidas mööda läheb. Aga hästi mängitud jälle Kalevilt. Kalev on väga kiimängus sees esimese 45 minuti pealt. Või no okei, 43 ja 30 sekundi pealt. Me ruttame sündmustest ette. Võin öelda, et neljas kohtunik Reelika Turi praegu, kui 44 minutit kohe läbi saab ja 45 algab, ei ole kummagi varupingi juures käinud tahvlit küsimas, nii et sellest võiks nagu järeldada, et ei lähe vajagi. Küle minuteid ei tulegi üldse esimesele poolele. Ah, nüüd läheb siiski. Ikkagi tuleb. No, tuleb sümboolne üks, on minu pakkumine. Ja aga ma ei eksi ka. Nüüd pannakse seal purja pikali, aga Fischer laseb mängida, näitab, et viga oli küll, aga kuna Kovatšuk on palliga, siis võib jätkata. Kaugelt Miller nüüd tagumise keha poolega blokkeerib selle löögi. Aga efektiivselt. Kaljumäed senderdus. Ai, peab seal kõvasti sirutama praegu kuusk, et see pall ei läheks läbi. Karistusalas ootavale oma mehele ja nüüd siit võetakse veaga rünnak maha. Aga seda puhku teeb Sillama seda nii, et Frischeril kaart ei ole põhjust välja otsida. Viis saab täis nüüd ja Reelika Turi näitab ühte üle minutit. Viimane rünnak. Vassiljev. Võiktatakse seina mängida Vassiljev sealt. Kukub ka kastis. Frischer näitab kohe ei püsti ja tundus küll, et seal enne võideti pall ja siis kukkus Vassiljev. Ega ta ei nõudnud ka tegelikult midagi. See on vast parim näitaja. Kui Raksinit senderdus osutub üsna ohtlikuks, isegi läheb värava peale ja Forsman tegi seal korraks päris kiireid samme, aga sinna see jäi. No siin, jah, see ei ole vaja isegi varruumi, siin piisab meie ühest lihtsast monitorist nägemaks, et seal penaltit ei olnud. Vajamaalt kahe mehega võetakse pall ära. Ja Vajamaale kollane. Vajamaale kollane ja Ma vaidleb, et mul esimene viga alles. Kogenud Alliku ütleb, et ei ole vaja. Tule ära sealt. Aga vaatame nüüd selle karistuslöögi. Ma arvan, Frischer laseb mängida, aga mitte väga suurt. Ei lase ka. Et kui liiga aeglaselt mängid, siis ongi kõik. Aga tõesti, aeg sai täis. Ja igati loogiline kalevlased ei vaidle ka. Sellepärast 0-0 nende poolt vaadates kindlasti plussmärgiline tulemus. Ja Loral on arutlemist. Üks asi on 0-0, teine asi on see, et mänguliselt ka ei saa küll öelda, et oleks kuidagi Florak Kalevist üle olnud. Palli vallati kindlasti rohkem, söötu lükati rohkem, aga ei ole seda suudetud väga headeks võimalusteks realiseerida, ammugi mitte väravateks. Nii et ootame põnevusega teist poolega. Tõmbame natukene hinge ja oleme siis siin Sportland Areenal tagasi.
Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuavad vahet pidamata. Aga väljakumängijad tulevad ka kasutusele. Pudel käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekkimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Kes lööb 2023 hooajal kõige rohkem väravaid? Reinkard. Sten Reinkard. Robi Saarma. Robi Saarma. Matjas Tamm, Aleks. Ma isiklikult tahaks öelda oma meeskonnast, aga ma pakun, et Aleks Matjas Tamm võib see aeg teha läbi murde korraliku. Ma arvan, et üks meie ründajatest, Männilan või Lepik. No ma arvan, et Felipe Felicio Levadias. Felipe. Kes annab kõige rohkem värava sööte uuel hooajal? Miller. Sten Jakob Viidas. Ma ei tea. Äkki Vassiljev. Oota, Sakaria läks ära. No ütleme Kostja. Ütlen Vassiljev. Ma arvan Konstantin Vassiljev. Robi Saarma. Ka Robi Saarma. Ma pakun uuesti Juhan Jakovlevi. Eelmine aeg oli väga ilus ja soovin talle edu, et läheks kõik samamoodi. Ma arvan, et Prodopäkki. Kes on kõige täpsem söötja uuel hooajal? Karl Möll. Lang. Ma ei tea, Podhodžinil. Erko Jone Tõuges. Kes kaitse mõtleb Märten Kuus siis? Ma pakuks, et see on Iiri. Levadia, kes kaitsjad, nad valdavad rohkem palliga. Keegi Levadia, kes poolikult, et siis nad veretavad palliga rohkem. Ma pakun Värapahi ja pakun Valneri. Kõige täpsem söötja on Dilma Vredits. Kes teeb kõige rohkem vigu uuel hooajal? Sander Aleks Liit. Juhkam. Silver Aes Kelder. Kelder. No ma arvan, et Kelder. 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 No ma loodan, et Silver Aleks Kelder jätkab oma head hooga Paides ja on tugev edasi. Kes teenib kõige rohkem vigu? Kapper. Ma panen Sander Kapper.
Alliku. Komissaru. Robi Saarma. Ma muidugi üks vend, kes ei suuda jalgadel püsida, Sander Läht. Kelder. Ma arvan, Johan Jakovlev. Jakovlev. Pakun jällegi Johan Jakovlevi. Kes saab kirja enim duelli võitja? Kuusk. Silver Alex Kelder. Mister Kelder. Taaskord ütlen Keldri. Kelder. Ma arvan, keegi kure keskaitsetest. Võtlen Lepik. Ma arvan, Irje. Tahaks loota, et mina. Kelle me võiks panna? Selle Levade keskaitse, see, kes tuli sealt MLS-ist. Ma arvan, tema. Kes jätab kõige rohkem mänge kaartide pärast vahele? See on hea küsimus. Selliseid tugevaid meie on meil palju liigas. No ma pakun, ma tahaks jälle natukene Kerdo Juhkamit pakkuda, sest mul on nii värsked mälestused temaga, nii et Kerdo saab siin teise hääle. No eelmise hooaja põhjal võiks öelda, et mina, aga see aasta ma arvan, et on Tanel Lang. Kelder. Silver Alex Kelder. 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 Ja taaskord pakun Keldrit uuesti. Latinovic. Roman Sobchenko. No ma arvan Sinilai. Milline väravaht saab kirja kõige rohkem tõrjeid? Ma arvan Valner. Valner. Ma ütlen, et Lapa. Paturins. Ma arvan, et kui Harju tuleb, siis võibolla Paturins. Paturins. Perk. Maites Madik. Madik. Jarju. Ei, mis Jarju? Ei saa. Ma ütleks Mattias Madik.
oleme tagasi Sportland Areenal, kus Tallinna Kalev ja FC Flora vaheline kohtumine kohe-kohe jätkumas seisult 0-0, mis kahtlemata teeb rohkem rõõmu. Kalevlastele vahetusi kumbki meeskond ei tee, nii et teine poolaeg läks siit käima. Esimesed 45 minutit võrdset mängu. No, tuleb tunnistada, et mitte nüüd ülemäära pilku püüdvat mängu. Et palju võitlust, pall liikus, no, see midagi nagu juba on. Aga ega see pall nüüd värava alla ja värava suunas liiga palju ei liikunud ka. Oli siin üks hea šans kohe päris mängu alguses Kalevil. Paar korda pidi veel Everk Rünvald tegema mõned teravamad tõrjad, aga noh, samas sellised, mida Premium liiga värava vahilt ikkagi võiks oodata ja eeldada. Ehk ka ei midagi nüüd üli imelist. Ja Oskari Forsmani tööpäev ei ole olnud seni ka väga palju keerulisem, et temal oli esimesel poolel enne kõike vaja võidelda vastu puhuva tuulega. Vähem isegi võibolla tema suunas lendavate pallidega, sest et ühe hea tõrja ta tegi. Sten Reinkorti lähilöögile, pealöögile. Ja siis korraga Märten Kuusk lõi napilt üle. Aga muus osas oli ka Forsmanil selline vähe rahulikum tööpäev. Ora jälle nüüd karistusalas ja siit Senjov võtab esimese nurgalöögi teisel pool ajal. Loorakatele vaatame ära selle ja siis koos seisud ka. Kuigi aga seal, kes esimest pool ajaga jälgis sellele, midagi üllatavat ei ole. Ütlema, et vähemalt siia teisele poole väljakult Kalevi fännikoor kõlab palju paremini kui Flora oma, sest et Flora oma ei kõlagi eriti. Pall on väraval ja Forsmanis üles ka, aga no, eriliseks peale löögiks seda nimetada ei saa. Pigem pall põrkas lihtsalt temani. Ja proovib Kalev vikaga purjet leida, keda muud. Purjet ei leia ja jääb siis ka see järel Sillama pallist ilma. Küsib siin Rauno Alliku ahastava häälega abi. Neljanda kohtuniku relika Turi käest. Ei olnud üldse seda meelt, et see pall väljas käis. Aga ometigi ta käis, väike mõtsnik nii otsustas. Ja pall läks Kalevile, aga siis tagasi jälle Floorakatele ka. Kodumeeskonna Kaleve koos siis Oskari Forsman väravas, kaitselinis paremalt Hugo Palutaja, Georg Pank, Kaspar Laur, Mikki Hannes Siita. Marek Kaljuma alumise pool kaitsja koha peal, Sander Sinilait, Tristan Toomas Teeväli ülemised. Ramol Sillama vasakul, Arseni Kovatsuk paremal äärel ning ees Saits Purje. Loorakatel Evert Grünwald postide vahel. Kaitseliinis paremalt Kristo Hussar, Märten Kuusk, Marko Lipp ja Daniil Kuraksin. Konstantin Vassiljev, Martin Miller keskväljal. Sergei Senjov paremal äärel, Henrik Ojamaa vasakul. Rauno Alliku toetab ees rünnaku tipus Sten Reinkorti. Liga kalendrist rääkides siis homme kolm mängu. Kõigepealt Kuressaare Vaprus alustavad juba kell 12.30, siis 14.30 Harju Jõetka Laagri mängib Nõmme Kaljuga. Ja 17.00 Tartu Tammeka Paide linnameeskond, nii et saate endale korraliku jalgpallipäeva homme teha. Ja mõnigi neist mängudest ka Soccernet.ee või siis Soccernet.tv. Vahendus on nähtav. On alanud teine poolaeg nii nagu arvata oli, et Ora kindlasti tahab domineerida. Nüüd see sööt oli mõeldud Senjovile, mitte Allikule, keda pall tabas. Kalev jälle surub kõrgelt ja Sillamaa ja Purje võtavad seal kenasti pihtide vahele mehed ja nüüd Sillamaa kas võidabki selle palli Purjele. Ja läheb ta küljaudiks siiski. Lootsid sealt kalevlased ilmselt nurgalööki saada. Muidu vast oleks isegi Sillamaa selle palli kinni jooksnud, aga
aga muidugi see praegune olukord võimaldab tuua jälle jõude üles natukene. Siit läheb auti viskama ja mängitakse seal kokku kenasti. Siit jääb küll natukene meeste vahele kinni. Ja siit üritatakse see Njohvi jooksu saata, aga on pank hästi vahel jälle. Teised tegid esimese surve ära ja siis tuli pank ka veel. Rääksin siin esimese poole algul floorakate puudujatest ja probleemidest, siis jah, keskväljalt Soomets Järviste puudu. Kallaste ka siis kaitseliinist, no Marko Luka ei ole veel päris mängu valmis, kuigi on siin viimastes mängudes juba pingil olnud, aga arvestades näiteks seda, et Luka võiks olla Kallaste asendaja, loogiline asendaja ära kaitses, kui siit nüüd tuleb tagumisse posti pall, see on Njohv sealt, nüüd vastu ennast tundub selle palli ja ei ikkagi vastu kaitset. Ja nurgalöök tuleb. Aga kaitseliinist jah, veel siis ka Michael Lilander puudu, Henrik Pürg puudu. Ehk et mehi, kes algkoosseisu mahuksid, on õige mitu. Või noh, vähemalt mängupäeva koosseisu kohe päris kindlasti. Madal nurgalöök, see jääb nüüd sinna meeste vahele korraks põrkama veidikene ja siis lüüakse klaariks. Kalevlased tahaks viga ka saada, aga pall jääb Kalevile, nii et Frischer näitab jälle edu. Nii ja nüüd on sealt võimalus läbi pääseda. Kenasti Kovatsjuk teeb seal paarile mehele ära ja nurgalööki siit ka ikkagi ei tule sellepärast, et Grünwald on jaal. Aga noh, jällegi näide sellest, et kui sealt saab jooksu, siis on võimalus. Kuidas nende võimaluste realiseerimine või siis vähemalt nagu lõpuni viimine, löögini viimine õnnestub, on omaette küsimus. Husser nüüd tuleb paremalt ääret appi, teeb üle jooksu, aga see Njohtalle ei sööda, sest et Kalevi kaitsed jõudsid tagasi ka juba. Ailiku. Otsib Hussarit. Hussar jõuab enne otsajoont pallini. Terav pall ka üle karistusala. Ojama jala peale. Ojama võtab vasakule ja lööb. Paremale vabandust. Parema jala peale ja lööb, aga lööb üle. Ja võime veel floorakate puudujatest ka mainida Kristen Lapat ja Toni Varjundit. Nii et saab sealt sellised olid kaheksa meest juba kokku, kes paned paar tükki juurde ja annaksid ikkagi väga tugeva meeskonna kokku. Kora pink on pikk, miks seda juttu räägin, on peamiselt see, et nüüd kui teist poolega ka juba natuke mängitud ja Floral väravat endiselt ei ole, siis loogiline on võtta ju kedagi pingi pealt juurde, aga jah, Floraketel siis see pink on selline, et jätta kõrvale varuvärava vaht Ingmar Krister Poplavskis siis väljaku mängijatest. Siin pall kastis, aga jälle lüüakse minema, Reinkort löögile ei jõua. Aga väljaku mängijatest Markus Seppik, Mihail Kolobov, Erko Jonne Tõugias, Marko Luka, kõik puhtad kaitsjad. Nikita Mihailov on võimalus veel tuua ja Aleksandr Šapovalov ning Otto Robert Lipp. Ehk Lipp ja Šapovalov, ma olen päris kindel, mingil hetkel sekkuvad. Mihailov ka tõenäoliselt, et kõik neid kolme usun näeme väljakul. Sõltumata siis sellest, kas on Floral väravat vaja või saadakse see kätte ja tuuakse põhimeestele puhkust andma keegi. Aga jah, eks juba eelmises mängus, kus Miller vigastada sai, oligi see tulemus selline, et lõpuks mängis viimased minutid Marko Lipp keskväljal. Tribüünil seal juba mingid optimistid nõuavad punast kaarti selles olukorras ja Frischer läheb praegu. Läheb oma varustus seal kohendama. Mõtlesin, et läheb natukene rääkima abikohtuniku Sander Sagaga, aga ei midagi enamat. Raadiosaatjaga mingid väiksid muresid, aga vaistab, et sai korda. Siin kui tänapäeva kohtunik nagu pulkadeks võtta, siis seal tundub, et mis on ikka nii väga on. Et noh, on jah, mees võinaine. Särk on seljas.
vile. Noh, kõrvaklappe näeme või seda raadiosaatjat. Näeme ka seda, et on kell käe peal ja pigem mitu. Eriti siis, kui on veel ka veel ju ka väravajoone tehnoloogia kasutusel, siis on kindlasti kohe mitu kella. Aga tegelikult seal särgi all on sellise väiksemat sorti robokopi ja kui tehnikat tänapäeva tippkohtunikel. Et seal on ka igasugused pulsivööd ja muud mõõdikud ja mingisugused vahendid ka, mis siis märku annavad, noh, umbes nii nagu kell käe peal vibreerima hakkab, kui väravajoone tehnoloogia ütleb, et värav löödi. Et jah, oma jagu vaja valmistuda. Liku nüüd kastis lükkab värava ette ohtlikult ka ja seal nüüd keegi ei taha nagu mängida palli. Lõpuks lüüakse puhtaks ikkagi. See oli siis sinilaid vist jälle, kes tuli seal appi. Ei Kaljumäeli seal. Miller purjaga võitluses, aga suudab palli hoida. Kalevi pingil ka ju. Ka mõned mehed on. Reinkort ja Ojamaa pusivad kõvasti ja hästi Reinkort jätab palli Ojamaale. Ojamaa veel kenamini pöörab sealt ja mängib nüüd palli kasti ka, aga mitte enam Reinkortile, vaid vastase kaitsjatele jala peale. Aga nüüd on Kalev võibolla esimest korda tänase mängu jooksul sellise korralikumat sorti surve all ka, kus palli lihtsalt kastist minema lüüakse, mitte enamat. Aga kaotatakse jälle pall Alliku seekord patustajaks ja see jätab nüüd kohe ruumi ja Kovalchukil seda ruumi ka on paremal äärel. Purjele ette sööt ei lähe, leiab kenasti teiselt äärelt Sillamaa, aga Sillamaa katse palli rinnaga omaks võtta on natukene ebaõnnestunud. Ja Kalev ongi tegemas oma esimest vahetust. Roman Smirnov on valmis mängu sekkuma. Ja see Ojamaa pusimine seal. Pusimine seal lõpeb sellega, et Kalevlased lõuvad palli auti. Smirnovi vahetus natuke viibib sellepärast, et vaja on veidiken MacIveri teipi, musta teipi. Mis tal seal siis teipi, mist vajab, kas on... Jah. Natukene kedrasid vaja seal sättida, mis on alt valged ja seetõttu siis paneb peale. Ma küll vaatan väljakule praegu, et seal on mõni mees, kellel on need kedrad alt. Vaata, et valge osa on pikem veel, aga okei, siis selleks. Ora jätkab oma rünnakutega. Senjov tuleb nüüd karistusalasse välja, saab seda edasi ka lükata ja Vassiljevilt kaval varbaga löök. Ja Forsman on päris kurisel oma kaitsete peale juba ka. Nii ja nüüd see vahetus tuleb. Ja sinilaid lahkujaks. Päris varakult. Ei saa tundigi mängitud sinilaid, kui tuleb ära juba. Paista küll, et tal nagu mingit muret oleks, nii et paistab, et taktikaline vahetus. No sinilaid on kõvasti rassinud ka, nii et... on jah, ära teeninud ka selle puhkama pääsemise. Sai Smirnov siin väikese karvasema sõnaga võrtsitud korralduse kaasa, et paremini mõjuks, et vaata, et sa tagasi ka töötad oma mehega koos, eks? Aga noh, tuleb noori mehi natukene niimoodi töödelda ka, Sillamaa nüüd siin. Üritab edasi lükata sööta ja see sööt läheb sealt ka ja ei lähe Sillamaale läbi, saab viimasel hetkel kuuski ala vahel, aga Smirnov kohe hästi mängus. Aga... Sulu seis vist. Jah, selles olukorras. Jah, sulu seis. Tegenud palju üle otsajoone, jäin korra seda vaatama, et äkki seal ikkagi oli auto, aga kuna ei pane kasti joonelt palli mängu Grünval, vaid paneb meeter eest poolt, siis järelikult oli selle koha peal suluseis fikseeritud. Seal tõesti seda lühikese söödu lükkamist oli palju ja Smirnov võis suluseisu jääda küll.
aga sinne, noh, julge vahetus ikkagi ütleks selles suhtes, et noor mees sisse ja kogenud mees välja. Aga võibolla just on mure see, et sinilaid ei jõua sealt rünnakut ehitada nii palju seda kaitsetööd tehes ja värskem mees Mirnov äkki teeb seda natuke rohkem. Aga jällegi oli, aga jällegi laseb Frischer mängida. Äärevahetus on kena just kui, aga esimene puude sillamaad jällegi veab natuke alt. Sinjov ja Reinkort mängivad kokku. Sinjovi keskele tulek mingit tulu ei toonud, sest sealt minna kuskile väga ei olnud ja nüüd on Kalev juba jälle palli taga ka. Pool tundi minna, endiselt 0-0. Tulemus, mis Florat kohe päris kindlasti ei rahulda. Ja esimesed 10-15 minutit teisest poole ajast näitasid, et Kalevi enda rünnakud natukene kippusid nagu ära surema. Ja nüüd Purje peab sealt jooksma ja päris hea hoo saab üles, aga rünnalt tuleb ka appi. Hästi segab sillama nii paljukest Hussarit, et Hussaril omadele ei õnnestu palli jätta. Ja Kalev jälle rahustab. Ja siit on. Ei ole rahul selle palliga, mille ta sai praegu Forsmanilt. Ebamugav pall võitlusesse. Ja noh, samas tegi nagu sellise olulise vea ka seal ära jällegi, et see nii ei saaks jooksu kuskile poole. No, Siljev nüüd jooksu pealt mängib karistuslöögi lahti Reinkortile, keda ka kallistatakse päris kõvasti. Vassiljev ise uuesti palliga lükkab veel edasi ääre peale ja Lauri igaks juks laarib külje auti. Ora on suutnud survet peale panna, aga endiselt ei ole ju Forsman pidanud midagi erilist tegema. Üks pall talle sülle läks. Reinkort proovib löögiks ette jätta palli Hussarile, aga ebaõnnestunult. Ja Lapsel üle värava vahi ka saavad keskkaitset plaksu lüüa teine teisel. Flora vahetab ja see nii off ära Mihailov sisse. Me saame täna siis vendade duelli näha sellepärast, et Vadim Mihailov ka Kalevlane ravib vigastust. Aga pingi pealt Kalevil juba Smirnov tuli. Varuvärava vahina neil Maiko Rimmel. On vahepeal USA-s testimas käinud, aga nüüd jälle tagasi Eestisse jõudnud Aleksander Kapitan Bergman. Taavi Jüriso on seal, Georg Vende, Andreas Kiivit, Markus Johannes Leivategi ja Evert Talviste ja Daniil Ševjakov. Nii et tegelikult on Kalevil ka mehi võtta küll. Loomulikult ei ole nimed päris samad. Seal on nüüd Kalevi rünnak tekkimas ja iga ei olnud seal, aga blokk on ees. Ja tahaks nüüd korduses seda olukorda näha uuesti. Frischeriga tähes leidis, et kõik on õige. Nüüd paneb mängu seisma. Malliku näitab, et lipule tuldi seal ikkagi jalg ees sisse. Frischer päris sama meelt ei ole. See liigutus nüüd selline oleks olnud. Vaatame meie kordust. Noh, jah. Seda nüüd ei olnud küll. Sellist liigutust ei olnud küll, nagu seal Alliku näitas. Aga ärme seda muidugi unustame, et T-väli on esimesel poolajal juba esimesest poolajast juba kollase kaardi mees. Aga meil VAR praegu kontrollib penaltit. Vaat nii. Vaatame ja vaatame siis, kas seal võis olla seal Kalevi rünnaku lõpetuseks blokk käega äkki või. Aga ei ole midagi. Kontroll lõpetatud.
ja läheb mäng edasi. Käis jälle kiirelt võrdlemisi. Aga jah, Teeväli esimesest poolest kollase kaardiga, et noh, see selles mõttes ikkagi natukene siuke väike nagu mõtte või murekoht oli praegu Kalevi jaoks hetkeks. Esimesest poolest kollased all siis Ats Purjel ja Teevälil Kalevi poole pealt. Ja Senjovil Ojamaal Florakatest no Senjov teist võtta ei saa enam. Ora tuleb jälle Ailiku. Ka Millerile on seal kas on seal löögi kohta hakkasin arutlema, aga Miller leidis, et ei ole. No nüüd äkki on, ei ole seen ka. Nüüd arvas, et on, aga siis enam ei olnud tõesti. Kõvasti murrab seal Purja, aga tõesti ta vaene mees on seal üksinda. Püsti maadluses Kuuse ja Lipuga ja tundub, et seal on tööjaotus selline väga selgelt, et Kuusk mängib Purjale kehasse. Ja Lipp siis kui vaja jookseb. See nii on töötanud hästi. Aga seal vahet ei ole kumba pidi muidugi, et kui sa ikka kahe mehega niimoodi saad töödelda seal ründajat, siis peab ikka väga, väga kõva mees olema, kes sealt ära jookseb. Kaks keskaitsjat mõlemad. Purja on kõva mees küll, aga natuke üli inimlik nõudmine. Vassiljev nüüd Reinkord seljaga. Tuleb eemalt löök ka, seal on blokk ees. Mirnov saab praegu pahandada natuke treeneritelt, et vajub nagu alle liiga palju appi, aga tegelikult seal on poolkaitsjad olemas, et eks oleme kõrgemal, nüüd tuleb Mihailovit löök ja selle Forsman pudistab natuke enda ette, aga selline kontrollitud pillamine, ütleks. Sais Mirnov praegu vastu pead päris kõvasti. Tegelikult kui meenutada, mis sõnadega ta väljakule saadeti, siis ilmselt ongi praegu noorel mehel väike segadus, et seal öeldi, et vaatad, sa oma meest ära ei lase kuskile. Ja nüüd siin tullakse jõuliselt olukorda. Kovatsjuk tuleb ja nurgalöögi saavad kalevlased kätte sellest. Suhteliselt olematus situatsioonist. Et jah, see Mirnov nagu liikus oma mehega kaasa, aga siis liikus jälle natuke liiga palju. Tuletati meelde ka, et sa oled tegelikult olnud number 10, et sa pead ikka väga kõrgemal mängima. See on ka põhjus, miks Purja on siin ette nii üksinda jäänud. Aga nüüd siin on Smirnovi jaoks asi lihtne. Karistusalasse tuleb saata võimalikult hea pall. Saada madalalt ja eba õnnestunult kokku võttes. Valutaja laseb pika palli ja päris hea palli isegi. Siin olid suuremad mehed ette jäänud Lauriga eesotsas. Ja Lauri ta sihtis ka. Laur positsioonist väljas, Kaljuma peab selle natukene lappima ja siitami selja taga vaba mees, aga Ojama läheb ise tegema. Tegelikult tõesti, seal olid Kalevil praegu natuke liinid paigast, nüüd tuleb Purja suluseisust. Jah, olid asjad vähe paigast ja veidi targema tegutsemise korral Flora oleks võibolla saanud ära kasutada seda, aga õnnestunud, Miller kaotab palli nüüd või õigemini võtab selle Smirnov ära talt. Purja hoiab, võtab Sillama kaasa ja nüüd Sillama ja Smirnov ei mõista teine teist. Siin vist võib küll öelda, et see oli nüüd selline klassikaline sööt ja viga ikkagi. Kohe-kohe jääb mängida 20 minutit. Reinkord seal küll võimsalt võitleb, et positsiooni saada, aga pöörata ei ole pank tal lasknud minu mõelest kordagi. Sten Reinkord ei ole just kõige tagasihoidlikumate kabariitidega mees, nii et see ei ole kindlasti lihtne töö. Kuusk jälle võidab. Purja vastu kahe võitluse, siit läbi söödud, lõpevad sellega, et Reinkord palli ei saa. Ja jääb see
Forsmanile mängupanekuks. Tuul kannab nüüd Forsmani pikka palli päris hästi. Kurja korraks nagu kaotus palli silmist tundus. Nüüd oleks saanud isegi teise palli peale võitlusesse minna veel. Seal nüüd Vassiljev kangesti käega mängu moodi oli see asi, aga õlaga näitab Frischer, võtab palli alla. Ja ei saa Reinkord ka siin. Kuskile mindud lüüakse palli eest ära auti. Ailiku. Kastis ka seal. Surkimine on nii palju hea, et palutaja on saamas palli juba kätte, aga siis Ailiku ikkagi võtab selle endale. Üle auti jääb ka Florale. Miller. Ojama tuleb ise karistusalasse. Jälle proovib ise lööki ja ei ole seal ka midagi. Ja nüüd löögi üritus. Siitam klaarib. Pingpongi on kõvasti olnud karistusalas, aga seal on keegi kalevlastest pihta saanud päris valusalt. Ja Frischer läheb vaatama korraks. Teeväli on see. Kurja küsib vahepeal turgutust natukene pingilt. Tavaline vesi tundub, et sobib hästi. Kulbeti koefitsiendid ütlevad endiselt, et Kalevi võidu võimalus 14,0, Viigi võimalus 2,1 ja Flora võidu koefitsient 1,9. Ja nüüd on! Nüüd on ja Rauno Alliku 72. Minutil saab lõpuks selle kätte, mida Flora nii kaua taga ajas. Ja kas nüüd korraks uinusid ka natukene... Kaitses kalevlased ja see karistati ära. Kogu meeskond võetakse praegu kokku, sest siin on vaja väikest plaani pidada, nüüd kuidas vähemalt seda edu kaitsta ja hoida. Var muidugi vaatab seda väravat ka, aga ma kahtlen, et sealt midagi sellist annab välja otsida, kus tulemuseks võiks olla väravad ühistamine. Nagu lihtne värav ja... Ja Mihailov jätab siit Vassiljevile. Vassiljev annab siit taha posti ja teeväli. Noh, on nagu küljes Allikul täiesti, seal kätega küljes ka veel. Aga Allik oskab sättida ennast positsioonile, kuhu pall kukub. Vassiljevi pall on ka muidugi väga hea, kukub maha täpselt viiekasti joonele. Väga vastik pall mängimiseks. No siin ei saa midagi olla. Selles otseses värava olukorras küll mitte ja ega selle enne ka ei saanud mingit suluseis olla ja ei ole ka. Värav loeb, nii et Flora on saanud oma tahtmise ja läinud 1-0 seda kohtumist juhtima. No, aega läks küll oi-oi kui kõvast. No nüüd on Kalevil korrata võimalus seda, mida nad tegid eelmisel aastal. Novembrikuus. Ka seal suhtesid hilja. Mõned minutid hiljem isegi, aga ikkagi ka päris mängu lõpus sai Flora 1-0 edu kätte. Ja nüüd on siin teine lähedal, aga pall läheb üle otsa joone Forsmanist. Nii et nurga löök. No, ma ei tea, kas seda annab nüüd seda väravat panna nagu standardolukorra väravate alla floorakatel, aga samas küll Audi järel ta ju tuli, kuigi sealt mängiti edasi päris pikalt. Aga siin on nüüd järjekordne standard. Vassiljev paneb palli mängu ja päris hästi paneb mängu palju lahti endiselt. Forsmani käes, kuidas nüüd kuus sellele palli pihta ei saanud, teab kuus kise ainult ilmselt. Aga pikk ette kohe ja ei saa siit, ei tule siit selles mõttes ajaloo kordust, et seal siis tõesti 85. minutil Laits Purja sai jooksu ja jooksis kera kaitsed ja lõi ära ka. Hea ära vahetus. Sulu seis siiski. Võetakse Purjele.
Aga Purje näitab ise ka Kaspar Laurile, et hea pall. Veel selliseid. Viisteist minutit minna. Kalevil vaja nüüd ikkagi ise ka rünnakule minna natukene rohkem, kui nad tahavad sellest mängust midagi kätte saada. 0-1 enam pole küll mingisugune tulemus, mille üle rõõmustada. Aga pannakse ka kohe pall. Liini taha Kovatsuk võitleb seal. Hoiab palli. Küll ja Audi saab kätte. Pall jääb Kalevile. Ja pall juba karistusalas ka jälle, kas sealt ka lööki nüüd. Noh, löögi üritus tuli. Kaljumäe eemalt ja saab otse vastu pead selle palliga. Keegi nüüd Florakatest ja see oli päris paha pauk. See, kes see meil seal pikali on praegu? Miller tundub. Miller see tõesti on ja pani kuidagi madalale pallile niimoodi väga veidralt pea vastu. See pauk võis olla tõesti üsna ebameeldiv. Ja Miller siis vaheneme just teist mängu järjest väljakul pikali. No, seal ilmselt pannaksegi natukene külma peale. Eks need ilmad ole juba soojaks läinud ka. Erko Jonne Tõugios, nagu näeme, võtab pingi kõrval sellele praegusele aastajale kohaselt kolme dressipluusi ära ja siis saab mängu ka ilmselt minna juba. Peaksin siin väiksid teste. Kes sa oled ja kus sa oled ja korraks oli nagu see ka, et kas sa ühe jala peal saad seista näiteks ja üsna niimoodi vankuva jala peal seisis Miller küll. Aga tundub, et saab jätkata. Homme kumiseb rohkem võib-olla isegi. Vaatame huvitav vahetus Tõugias sisse. Mis see käik nüüd on, mis siin tehakse. On võimalus ka lükata lipp näiteks äärekaitseks. Või noh, ka kuuse võib lükata kuhu tahad. Ka äärekaitsesse ja Tõugias tuua keskele. Ehk siis kaitsesse lihtsalt jõudu juurde, sest on suhteliselt tõenäoline, et Kalev ikkagi mängu lõpus siin mingid standardolukorrad endale tekitada suudab ja seal noh, kas või Kaspar Lauri vastu, mida rohkem õhujõudu on, seda parem. Kaljumäe ja Reinkort päris sõlme oma vahel, nagu ka Hussar ja Sillamaa. Kaljumäe saab siis nagu lõpuks püsti ja seal müdistamist oli kõvasti. Aga Reinkort on ka püsti nüüd ja Mihailoviga mängivad kokku ja nüüd natuke rahustavad. Miller ka jälle platsil tagasi ja liigub normaalselt. Pallile pihta saab, siis võib mängida. Hästi siit. Ise istuli maas olles suudab Kaljuma veel etepoole mängida, aga nüüd läheb see sööt teevälilt otse siit kahe oma mehe vahele. Ja paneb see Purja natukene käsi ka laiutama. Kalevil näiteks Andreas Kiivit pikkadest meestest veel ka sisse tuua, et seal, jah, kui on soov selle peale mängida, siis üks pikk ründaja on pingilt võtta. Ja vaatame, kas sealt ka tuleb mingid käike. Usun, et tuleb, et ei jää kummalgi meeskonnal see üks vahetus ainsaks. Floral nüüd, jah, nagu otsest vajadust enam ründajaid sisse tuua ei ole. Palli endale võideldud. Enam Flora nii kõva pressi seal ei tee ka. Teeb küll, aga mitte nii aktiivselt. Siin Hussarilegi jagati väljaku äärest korraldusi. Mitte minna ise nii palju üles, vaid jätta Mihailovile rohkem vaba ruumi. Purje võitleb, hästi võitleb, aga võideldakse tema vastu ka hästi. Lipp jääb peale sellest duellis. Vassiljev toob palli üle paremasse äärde Mihailovile.
Kussariga kokku nüüd. Ning siis jälle tagasi ja tundub, et Kalevil on laus mitu vahetust tulemas. Kahte näen praegu juba. Aga Flora tuleb rünnakule seni. Tulevadki nii kiivit kui ka Taavi Jüriso. Muidugi on selles mõttes Kalevil keeruline, et Flora hoiab palli ja kiigutab seda ja kuniks pall välja ei lähe ja viga ka ei tehta. Ja nüüd tehakse viga ära ikkagi lõpuks Laur seal murra palliku maha lihtsalt jõuga. Nüüd saab siis vahetus ära teha. Kui nad nüüd tahavad, ei taha ka. Nii nagu arvata võis, et ei taha praegu teha, nagu meeskonnad ei taha teha standard olukorda kaitstes kunagi vahetusi, sest et võivad seal meeste jagamised natuke sassi minna ja keegi unustatakse ära kuskile. Vailne mängib päris kõvasti, näeme, et seal Vassiljev selle kõigepealt seisma saama ühe koha peale, loeb sõnad peale praegu. Ussi sõnad. Selle käigus muidugi sai sealt sellise 20 sentimeetrit ette poole ka palli võibolla pandud jälle natukene, aga nüüd on kõik valmis. Vassiljev esimese poole üks karistuslöök läks võimsalt üle. Teine läheb, oi kui hästi läheb posti ja pall on väravas teist korda ka. Tagasi tulnud palli lööb sisse Martin Miller. Ja 2-0 ja kas sellega on asi tehtud? Flora saab kätte oma teise ja Vassiljevi karistuslöögis nüüd oli vähem jõudu, aga seda rohkem tarkust ja kavalust. Olukorras, kus tuulehoog on nii hirmus kõva, et siin kolistab telki ja tellinguid ja kõike muud, raputab kõvasti, leidis Vassiljev üles täpselt selle hetke, kus lüüa üks hea karistuslöök posti see läheb. Tuleb sealt tagasi ja esimesena on Miller juures ja nüüd magati maha ka, et palutaja oli mees, kes jäi palli vaatama. Millerit ei vaadanud ja Milleril on tühja võrku veeretamise vaev. Vahetas ka selle värava korduste ajal Kalev tulid siis kiivit ja Jürisoo sisse. Siit saab Kalev nurgalöögi veel. Kiivit ja Jürisoo tulid sisse lahkujataks Sillamaa ja Teeväli. Vettumus suur muidugi meestel. Aga tulemus tulemuseks. Kalev võib paljud asjadega tänase mängu puhul rahule jääda. Enne kui see teine värav löödi, siis Kiivite Jürisoo, kui mu kõrv ei petnud, saadeti väga lihtsate juhistega väljakul, et poisid pange hullu. Et ka midagi põdeda, aga karta ei ole vaja. Kiivit näiteks ka ju saanud siin Pärnu Vapruse eest eelmisel hooajal. Premium liiga kogemust juba mingil määral. Ja Jürisoo vast oleks eelmisel hooajal rohkem mänginud, kui ta ei oleks siin ühes kohtumises siin samal Sportland areenal päris õnnetult vigastada saanud. Mul mälu ei peta, siis vist kukkus käe peale ja see oli selline vigastus, et muidu nagu öeldakse, et ka käe vigastus ei sega jalgpalli mängimist, aga seal oht oli natuke liiga suur, et oleks saanud uue võibolla paugu samasse kohta ja tuleb natukene nagu tervise ja tuleviku peale mõelda ka laiemas plaanis kõnt jalgpall, nii et ja siit on nüüd võimalus minna ja lüüa kolma käi, Forsman võtab selle ära, ei lase reinkorti. Ei lase reinkort ikkagi seal ka väravani. Aga Jürisoo, jah. Selle tõttu pidi päris palju mänge kõrvalt vaatama, et vigastus võttis oma osa. Kovatšuk üritab äärt vahetada, see jääb natuke nõrgaks ja madalaks, aga teisel katsel pall paremasse äärde ikkagi jõuab. Aga ei, lasti üle külje joone.
Viga on võetud sealt hoopis siiski. Flora pingilt kostis nõudlik küsimus, kes tegi. Ehk ei neile segaseks, et see viga oli sellega. Aga karistuslöök ja karistuslöök on hea koha pealt ning komandatakse ikkagi mehed kasti ja pall ka kasti, et teaks selgeks, et praegu ühel aega siin lühikest mängida. Proovime siit ühe tagasi lüüa ja vaatame, mis tuleb. See pall kasti ei lähe. Vojamaal ehk väga, väga halb lahendus, eriti olukorras, kus sul veel omad kaitsjad on ju kastis ka. Alliku saabki selle tõttu tulla vasturünnakule ja see sööt nüüd läheb Forsmani jala peale. Lihtsad vead annavad praegu initsiatiivi ära siin kergelt, natuke liiga kergelt. Vaatan siin Kalevi järgmisi mänge, siis järgmine on nüüd pärast koondise pausi Vaprusega. Ehk jällegi selline põnev mäng, kaks meeskonda, kes alustanud hästi hooaega. Enda kohta kindlasti. Levadi ja Paide tulevad sinna otsa ja siis Transkuressaare, nii et see Vapruse mäng on põnev mäng kindlasti, et seda tasub kindlasti vaadata. Ja Floorakatel pärast pausi alustavad 1. aprillil Tammekaga uut minemist. Ja siis kaks mängu järjest Kuressaarega mõne päeva sees. Üks on karikava, kõigepealt siis üks on liigamäng ja teine on karikava veerandfinaal. Ja siis neil Vaprus ja siis ootame põnevusega 23. aprilli, kui Flora ja Levadia lähevad esimest korda vastamisi. Aga see mäng ikkagi tundub, see mäng siin on tehtud. Ojamalt võetakse pall ära, ojama seal väga palju rabistada ei saa ka esimesest poole ajast kaart all. Kovatsjuk kulundab vasakusse äärde, kui Sillama lahkus. Ja seda palli auti ei saa, kasti ei saa mängitud. Ja nüüd ikkagi õiglus võidutseb, sest et see pall läks Kovatsjuk jalast välja, viimane puudeli temast. Ja jääb külje out Florale. Nõudmised on selged, Kalevil ja loogilised, pall kasti, aga häda on selles, et seal kastis ei ole nagu jõudu eriti. Vahetatakse nüüd ja tuleb Aleksandr Šapovalov ikkagi hoopis sisse ja lahkujaks Rauno Alliku, väravalööja, Kalevi väravalukku murdja. Teeb oma tänased vaieldamatult kõige aeglasemad sammud õigel ajal õiges kohas. Pall nüüd kastis seal, Laur murrab ja ei tule sellest olukorrast midagi. Ja nüüd siis läks Reinkort 10 peale ja tippu Šapovalov viimasteks minutiteks. Üheksakümnes minut tiksub. Kalevil jäänud siis veel mõned sekundid. Siit on nüüd võimalus tekkimas, aga ei saa. Ei jõua Jüriso selle pallini. Tuleb veel
kolmandat ja viimast lööma ka Flora. Ka nõudlikult öeldakse, et hoitagu palli. 4 üle minutit ka sellele kohtumisele. Kuuletavast hästi. Meie telk on küll Flora pingist kaugemal kui varem vahel olnud, aga see, et Jürgen Henn ei ole Nikita Mihailovi otsusega võtta suund väravale, üldse mitte rahul. Ma palli hoidmist, ma arvan, et seda oli kuulda siit Lillekülast kaugemale ka. Kuus klõp laariks. Palju värav alla ja ohtlikult ja lahti ka veel nüüd. Ei saa Grünwald ka teisel katsel kätte. Kas ka löögini jõutakse ja ei saa sealt Kovaltsuk lüüa ka. Palutaja proovib eemalt. Saab palli tagasi, proovib uuesti eemalt. Jõuab kaugemale veidikene. Sulu seis oli seal lip tõusis, aga kuna pall jäi esiteks Floorakatel, siis kohe seda ei vilistanud Frischer. Aga kui nägi, et saab palli auti läheb, siis ikkagi andis vile ära. Veel korra Mihailovile tuletatakse väljaku äärest meelde, et seis on 2-0. Palli tuleb hoida selles olukorras, aga aru võib saada. Mihailov tuleb vahetuses sisse, tab teha. See innukus on mõistetav, ütleme nii. Ja nüüd on vaja 2 minutiga 2 väravat lüüa Kalevil ja see tundub... Pisut keeruline, et mitte öelda teostamatu. Kindlasti kõige raskem mäng Flora jaoks sel hooajal seni. Isegi võib öelda 4, kui paneme juurde ka superkarika finaali, mis suisa kaotati Paidele. Ja nende jaoks selles mõttes tuleb kindlasti koondise paus nagu õigel hetkel, et tuleb muidugi loota, et seal nüüd keegi veel koondise mängudes omakorda ei läheks katki, aga need päevad, mis jäävad siin järgmise mänguni, eks 1. aprillini, tosin päeva umbes, need peaaegu 2 nädalat, noh, kas või näiteks 2 nädalat lähemale sellel, et Markus Soomets terveneks. Keskväljal oleks seal natukene rohkem sügavust ja jõudu ja et noh, sul oleks nagu reaalselt kaitsev poolkaitsja võimalik väljakule panna. Täna seda ju ei olnud tegelikult, et tuli natuke nagu lappida. Et läheb pall lõpuks läbi paremasse äärde. Laur läheb ise karistusalasse, palutaja seal mõtleb senderdusele korraks. Ei saada enam, et natukene tundub, et on teravus nagu sammust läinud Kalevi meestel. Õnnetult tuli ju see teine värav ka ja juba mingil hetkel ilmselt hakkas tunduma, et äkki me täna peamegi vastu Floorakatele, saame seda nulli hoitada, aga siis mõlemad väravad natukene sellised. Et ühtepidi nagu ründavate mängijate klass olla õigel ajal õiges kohas ja ära ka lüüa. Ja teisalt natukene kaitsete väikesed eksimused, aga väga palju ei ole vaja ka tihti peale jalgpallis. Šapovalov veab palli, risti väljakut, siis lööb. Aga 4 minutit saab täis ka, nüüd võis lüüa, sest et selle järel kõlab ka Juri Frischeri lõpuvile. Ja ühtse Flora 2, Tallinna Kalev 0. Nii see kohtumine lõpeb. Kalev täna väljakul kohe kindlasti 0 ei olnud, aga võib öelda, et tugevam võttis oma. Ega midagi, väike paus ja siis juba intervjuude juurde.
Ants Purje, kõva võitlus täna Floraga, 0-2 kaotus siiski, kuidas sa sellele mängule tagasi vaatad? No jah, et kahju, poisid olid tublid, päris pikalt pidasin vastu, oli ohtlikud kontrarünnakud, et tabeli tipu lahing, et kes läheb koondise pausil esikohalt, et samamoodi me tahtsime, et oli hea hoog sees ja poisid uskusid, et miks mitte. Esimene poolaeg täitsa kohati jätis küll mulle, et täitsa nagu võrdset mäng, vähe võimalusi, palju võitlust, aga teisel poolajal, kas te vajusite natuke liiga kaitsesse, kas Flora surus teid kaitsesse, teie enda rünnakud mingil hetkel kadusid päris ära? Jah, et see tahes tahtmata, esimene poolaeg päätsime palju meetrid väljakule, et eriti keskväli kaitseliin liikus palju, mina seal eespool sain natukene kergemalt, aga no, et see ongi väsivad ära, et Flora jooksutab piisavalt, risti väljakud mängib, lükkab ja see tahtmata ei kuskil jääd hiljaks ja kui need palle sinna kasti tuleb kogu aeg ja siis noh, prosent on suurem, et lüüaks ära, no. Polegi midagi teha. No. Kas võib nagu öelda, et tugevam võttis oma, et teil lihtsalt ei ole praegu veel poistel nii palju kogemust, mida on sellistes olukordades vastupidamiseks vaja? No jah, paperi peal on kindlasti tugevamad, aga kindlasti nagu meie poisid tahavad tõestada ka, et nad on samaväärsed mängijad, tahavad isegi paremad olla, et selles mõttes mingi aukartust ei olnud, aga hetkel on neil klass on kõrgem ikkagi. Selle aukartuse ütleme, puudumisele aitab kindlasti kaasa ka see, et teil on ju tegelikult hooaeg hästi alanud, kui vaadata, et esimesest kahest mängust 4 punkti, see oli teil eelmisel hooajal esimese ringi järel, nii võttes asjad korras, koondise paus tuleb pea puhtaks nii-öelda edasi. Jaa, et meil siin tegelikult osad vigastused meil olid ja need noored, kes on tulnud täitnud need kohad, on väga hästi seda teinud, et täitsa külma peaga mänginud ja väga küpselt, et ainult tõstan nagu mütsi neile, et väga hästi on tuld ja võibolla ongi nüüd vanad, jälle ongi raske tagasi tulla põhikoosseis võtta. Et... Positiivne sisemine konkurents võib öelda selle kohta. Jaa. Aitäh sulle ja jõudu. Jaa, aitäh. Ja Martin Kuus ka. Meie juures, Martin, tule samm lähemale isegi. Palju õnne. 3 punkti, see oli kõige tähtsam täna, aga raskelt tuli ta küll. Jah, kõige tähtsam 3 punkti ja arvet tuli raskelt, nagu ütlesid, et Kalev ei annud midagi kergelt. Ja tingimused ka päris rasked, noh, muidugi mõlemale, et ei mõnus sõike raske mäng ja head kahe võitlused mulle nagu meeldis. Ja. Kalev hooaega hästi alustanud, eelmise hooaja lõpus teil oli ka nendega juba päris, Flora päris keeruline mäng. Olite valmis selleks, et nad hakkavad kõvasti vastu täna? Jaa, olin valmis. Selles mõttes nad olid eelmises mängudes näitasid ka ju kvaliteeti, et neil polnud ju väravat löödud. Isegi siin sõprusmängudes lasid päris vähe, et selles mõttes neil on tubli ja töökas nagu kaitse, aga selles mõttes kiitus ründajatele ja meeskonnale, et saime selle lahti mugitud. Sul endal ja Marko Lipul oli Aitspurjaga kõvasti pusimist seal, kuidas te kahe peale ära jagasite selle, et kes kuidas töötatada? Jaa, et see, ma arvan, et meil oli Marko hea koostöö ja saime nagu enamasti kinni täna ja noh, et jah, selles mõttes Aitsiga on hea, niimoodi müdistada, et maadelda, ütleme nii, et jah, hea võitlusnik mäng, nagu ma ütlesin, jah. Esimese poole järel, esimesel poolel võimalus oli teil võrdlemisi vähe, kas see, et teisele poolele tulid natukene intensiivsemalt, teravamalt, kas oli poolel riiatusruumis kõvemat häält kuulda või meeskond ise vaatas, et siin tuleb juurde panna selge? Ma arvan, et kõike nagu sa ütlesid, et meeskond sai aru, oli natuke kõvemat juttu ja kui sellist konkreetsust ütleme oli mängu vaja, et mäng läks ümmarguseks, see lööke ja senderus oli vähe ja ma arvan, et hakkas ka kohe tulema teisel poolel. Kundise pausile vastu nii, et 3 mängust 3 võitu, tabeli esikoht, sulle kaitsene kindlasti oluline see ka, et taga 0, ilmselt hooajale väga palju paremat algust raske soovida. Jah, see oli kõige tähtsam, et siin niimoodi 3 teha ja kundise pausile täisedu koostu minna. Aitäh sulle, Märten, ja jõudu! Aitäh, jõudu! Ja aitäh teile!
Kolmest kolm, nagu Märten Kuusk ütles, saate ise ka teha, kui homme Eesti jalgpalli vaatate Premium liigas kolm mängu kavas, nii et nautige ja proovige ikkagi väljaku äärde ka tulla, siin on tegelikult päris vahva. Nii et jalgpalli nädalavahetus jätkub igatahes, mina tänan, Soccer.net on kindlasti teiega, aga siit Lillekülast tõmbame tänasele ülekandele joone alla. Head aega! Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuavad vahet pidamata. Aga väljakumängijad tulevad ka kasutusele. Kudan käest väike longs ja kohe edas lahingusse. Edas Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekkimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee